ja tere tulemast mastermindi, Edu Kiirendi mastermindi hübriidkokkusaamisele, meie kõige esimene hübriidkokkusaamine. Hea meel on siin olla koos inimestega, kes on Zoomis. Ma saan aru, meil on päris paljud nüüd siin kuskil kas siis reisil või kusagil üle maailma laiali. See on ka tore. Ja siis teeme alguses väikse sellise ringi sellest, et kuidas kõik võiks jagada nagu mingi ühe võidu, mis on selle mastermindi käigus olnud, mis iganes see on. Mis iganes see sinu jaoks on olnud. Ja siis kella 7 tuleb meile Vishen külla, loodetavasti ta tuleb. Saatsin talle, kus me oleme ka. Ja siis lõpuosas siis teeme seda, mis sellest tulenevalt siis tunnetus siin ruumis on ja siis me saame siin veel snäkkida sealt ka, et Zoomis te saate siis oma snäkke võtta, väike mull ka, et jälle väike tähistamine teha, meil on jälle põhjust tähistada ja umbes nii see õhtu võiks tulla või minna. Kust me alustame, kas inimestest Zoomis või inimestest ruumis? Inimestest ruumis Kaia Tammel on esimene. Kuidas tuleb? Inimestega võtame nüüd kohe kaasa nagu endaga. No aga siis saab minuti aega jälle, et jagada, et mis on selline üks kõige olulisem võit, mis on seni selle mastermindu käigus nagu olnud. Ja kui on midagi veel hingel, mida tahaks jagada, aga siis sellise maksimaalselt minuti jooksul ja siis Reelika hoiab aega ja annab märk, kuidas see märk on. Mis siin kolisega võiks? Ja täna kellasid kaasas. Ja päris kohta veljaga. Seda on kuulda sinna Zoomi. Sinna ei ole. Zoom võib ära näidata, meil oli. Pane lihtsalt hääl ära. See piiks lihtsalt. Piiks. Sekundit on jäänud, siis Reelika annab käega märku. Panen siia vaata. Ja siis kui minut on täis, siis Kaia paneb mute'i. Aga kas keegi tunneb, et tahaks esimesena minna sealt Zoomist? Või hakkan kohe ütlema? Ütleme järjest, kes järjest on, siis Marika on kõige esimene veel seal üleval. Marika, kuidas sulle, mis on sinu jaoks üks oluline võit olnud selle mastermindi käigus? Selle mastermindi käigus on kõige olulisem võit, mis sai täna hommikul. Nimelt ma saatsin sisse oma käsikirja kaasautorina liikumisest, mis läks siis kirjastusse või kirjastaja kätte. Ja üks võit on veel, mis oli eelmine nädal, see oli siis, et selle self-care terapeudi esimene etapp on läbi tehtud. Et need on nagu kaks väga tähtsat momenti hetkel, sest sellest hakkab nagu see vaip rohkem lahti rulluma. Et hetkel ma ei oska öelda, millal see trükisoe raamat ilmub, aga igal juhul meid on 4 autorit ja kõik on oma asjad nagu tänasest sisse andnud. Et see oleks nagu kõik esialgu praegu või kui on kellelgi küsimusi. Sigrid, sulle järgmisena. Ja, no esimesena ma tooksin välja, et mis on juhtunud on see, et ma jõudsin ka selle kolmekordse summani juba ära. Aga teine asi, mis ma tunnen, et hästi äge on olnud, et meil on päris mitu ägedat külalist tulnud siit sellest mastermind'ist meie podcasti ja väga ägedad vestlused on olnud ja ka teisi koostöövorme on juba tekkinud, et see juba aitab luua nagu sellist võrgustikku ka siia kõigile meile. Et see on minu poolt praegu, mis ma tunnen, et on mainimist väärt siinpool. Liina. Ja tere kõigile. Minu üks suur võit on nüüd päris värskelt see, et Roland, ma olen järgmine, kes sinuga õhtusöögile saab tulla.
et ka see summa on pea 4-kordselt tagasi tehtud. üsna värskelt. Ma ei tea, mis riigis me selle teeme. Peame vaatama. Aga veel ma ei piirdu ainult ühega, et see võit on olnud ka see, et tegelikult päris mitmed selle mastermind grupi liikmed siin on saanud minu kaudu koostöösse ka mõne virtuaalse assistendiga, et ma tunnen, et see kogukond siin on väga vägevalt nagu tööle läinud ja ägedad tutvused. Aitäh, et mul on võimalus siin olla. Martin. Ja, mina olen oma sellise nišiootsingutel jõudnud ühte kohta, mis on selline päris põnev ja mida ma tahan nüüd katsetada ja proovida, ehk siis introverdid. Et tunnen, et ma olen ise see, kellele ma tahan neid asju pakkuda, on ju, et ma olen ise neid asju läbi elanud ja läbi teinud ja nüüd varsti teengi ühe küsitluse, kus ma loodan siis võimalikult palju vastuseid saada. Et ma loodan ka teie abile siin, et te jagaksite, levitaksite seda ja loodame, et sealt siis saab üks selline äge asi alguse. Anu. Tervitused Kanadast. Aitäh, Liina, et sa oled nii toredasti neid assistente koolitanud. Ma töötan 3-ga. Asi on käima läinud. Ja aitäh mini mastermindile, kelle abil ma nüüd olen siin Kanadas ja tegin oma kõne ära, mis läks maailma eri nurkadesse, sai tehtud, pooleli ei jäänud ja meeletult äge aeg on olnud Kanadas. Nii et aitäh, kõik lahendused said leitud. Eliise. Ja, kõigil on nii ägedad asjad ära tehtud ja siis ma korraks tunnen, et mis siis on, aga nagu Ellen ütles mulle, et minu teekond on see, et väike asi hakkab rulluma ja siis sellest saab midagi suurt, et ma pean endale andma aega, et kõik tegevused ei paista kohe välja. Aga mul on hea meel, et ma olen saanud päris palju vastuseid oma küsitlusele, mis on andnud selgema arusaamise, et mida siis vanemad ootavad ühelt noorte coachilt ja mis nende sellised takistused on. Ja kodulehe, siis uue kodulehega on draft valmimas, nii et asjad liiguvad ka selles osas. Hästi mitmed ägedad koostööd on olnud, millel on hästi hea meel. Aeg sai läbi. Ma ei näinud, sorry, ma keskendusin oma asjadele ja. Aitäh sulle. Malle. Ülle. Malle ja Ülle. Ülle, jah, sorry. Ja tere. Ma jäin ka otsima, kus Malle on. Minu ilmselt kõige suurem võit on hetkel olnud see, et ma olen võtnud tõsiselt aja maha vahepeal ja analüüsinud, kus ma hetkel olen, kuhu ma liikuda tahan ja saanud ka endale mingid suunad kätte. Ja tegelikult, kuna ma olen soovinud äriorganisatsiooni konstellatsioone ikkagi hakata rohkem tutvustama, siis tegin ka ära esimese seminari otse ettevõtjate sihtrühmale, kus ma siis tutvustasingi äriorganisatsiooni konstellatsioone, nii et olen ülimalt uhke selle üle, sest selleks väga edukalt. Aitäh! Harri. Minul on siis kõige toredam mastermindis on see, et ma olen saanud sellest täielikult nüüd põhimõtteliselt osaleda olenemata oma reisiplaanidest, et kõik need mini-mastermind siin erinevates riikides saanud ära tehtud ja sellest suhtes on päris huvitav olnud. Tulemusi veel ei ole, aga nüüd koostöös erinevate
muude osadega olen nüüd erinevaid tooted või pakette turule toomas nüüd detsembrikuu jaoks ja siis ka jaanuarikuusse. Ja eriti äge oli see, et siin vahepeal siin erinevad podcast'i, siis mind kutsuti ühte, ma ütleks, et minu jaoks Eesti tuntumatesse podcast'i külalisena, kuhu ma lähen siis pühapäeval lindistust tegema, et see saab kindlasti väga põnev olema. Aitäh! Ja mees seal mustas. Grillid vahepeal läigivad. Kas mind on kuulda või? Jaa. Super. 500 meetri kaugusel, et varsti tulen astun uksest sisse, aga ma teen siit ära praegu. Et mul on praegu selline, tundub, et vaikusene tormi, et suuri tulemusi praegu ei ole. Sigriidi podcast oli äge ja seal sai käidud ja siis network ja töötan sügavamalt seda 80-20 printsiibi raamatut läbi, et seal on päris ägedat tarkust täis see raamat. Et selline update praegu. Aitäh! Täis uurist see ring peale. Võtame omalt poolt. Mina võin alustada. Väga hea. Et mul on 2 võitu selle aja sees ja esimene asi tegelikult sai alguse sellest viirelaiu mastermind'ist seal, mis natuke minu arust seotud sellega siin. Ja ma lõpetasin siis eelmisel nädalal sotsiaalmeedia kursuse koolitajatele ja kõigile sellistele inimestele, kes läbi enda midagi tahavad maailma jagada ja selle nimi oli kuidas olla nähtav sotsiaalmeedias. Ja ma panin selle kokku viirelaiul, tegelikult see sündis minu mõttes viirelaiul istudes teie seistis. Ja ma tegin selle ära ja seal olid osalejad ja kõik olid õnnelikud ja ma lõin selle ja see sai tehtud ja see oli minu jaoks tohutult äge nagu kogemus panna kokku need 2 poolt üle pikkade aegade endas, et see vaimne pool ja siis see nii-öelda materiaalne ja äriline suund. Et see oli üks võit ja teine võit oli siis see, et ma tõin välja oma sõnumikalendri eeltellimuspakkumise, mille ma kopeerisin Rolandilt ja Roland lubas seda kopeerida. See läks üli hästi. Aitäh! Päris mitu võitu on olnud. Esiteks panin kokku 6 gruppi oma Lifebooki programmi. Seal on rahvusvahelised coachid, et 6 kuu jooksul siis loome nendega visiooni, mis on natukene aeglasem kui muidu, aga see on üks väga põnev asi. Siis üks ühele klient tuli juurde, kes võttis keskmise paketi. Temaga samamoodi siis hakkame looma tema visiooni. Ja siis reedel käisin tänulikkuse podcastis, väga nautisin seda. 5. jaanuar tuleb välja. Et see on hästi südamelähedane teema minule, et jagada selliseid asju. Ja siis vahepeal käisime Hispaanias reisile naisega ja tegin talle abielu ettepaneku. Et varsti on ta siis ametlikult küll naine. Kas see oli ka keskmine pakett või see oli? Vastavalt otsingu sellel. Ma tahtsin teiega küsida, et mis see keskmine pakett sinu jaoks hinnamõistes oli? 1750. Mis perioodiks? Kus perioodiks see oli? See on niimoodi, et ka 6 kuu jooksul on 6 sessiooni ja on 1,5 tundi on siis maksimum kokku. Üks sessioon või kokku? Minu jaoks üks eneseületus, mis teie jaoks võib-olla tundub väga naljakas, et kuidas see saab võit olla, aga minu jaoks on. Ma teen kaassõltuvuse gruppe ja ma olen pikka aega koolitanud inimesi, homöopaatia koolitusi ja workshoppe ja asju, aga ma ei ole suutnud teha videosid. Ma ei suuda teha neid podcast ega videosid, et ennast vaadata siis ekraani pealt. No lihtsalt on tõrge. Ja nüüd ma siis esimest korda seal grupis siis hakkasin neid tegema. Teen neile siis videosalvestusi.
lisaks siis tavapärastele puhtustele. Et noh, naljakas, et kuidas see saab nii olla, aga on. Aga teine asi, mis on minu meelest ka hästi äge asi, on see, et missugune meie väike mini mastermindi grupp on. Et see on nii hästi töötanud ja sealt tuleb nii palju infot ja see nii ägedalt toimib ja käivitab. Et see on nagu jube äge. Teeme niimoodi, et igaüks oma nime ka alguses igaks juhuks, võib-olla kõigil veel ei ole, et ütleme korra seadke uuesti kõik teile. Kris. Anu. Kristel, Kris ja Anu oli see järjestus, siis ka suugis ka teate, kes selle oli. Käib connection. Nad teevad rohkem. Heiki olen ja minul oli siin veebikursus, alustasin, enne seda tegin veebinari. Siis 2-kuust kursust teen tunda tähendab elada teadlikkuse jõud ja siis seal oli 328 osalejat tuli siis webinari ja see õnnestus ära teha. See oli üsna selles mõttes enda piiride ületamine ja kompamine minu jaoks. Ja see oleks kenasti. Ja mis on veel juhtunud, on aktiveerunud selline koostöö grupiliikmetega ja üldse nagu väljastpoolt on inimestega uued projektid käivitunud ja tuli e-raamat välja siis hingamisharjutuse ärevuse hetkedeks niimoodi 3 päeva jooksul. Olen tänulik. Ja, mina olen Karl ja 3 asja võiks võib-olla välja tuua. Esimene on see, et ma sain eile selgeks, et kus ma ummikus olen ja nüüd ma tean, kellelt on vaja abi küsida. Et see on hästi oluline, sest viimane nädal on päris keeruline olnud selles osas. Siis äge on see, et me saime vahepeal Tiina Saare-Veelmaaga oma podcastit salvestatud, see tuli välja, nii et see meie esimene selline ametlik külaline seal saates, et väga äge. Ja 3. on see, et ma sain ühe kliendi kohtumise sellega, et ma hakkasin ühe inimesega ühes Facebooki grupis suhtlema ja siis me läksime eravestlusse üle ja siis laupäeval me saime kokku. Aga selgus, et meil ei ole nagu matchi ja ma soovitasin tegelikult teda ühele teisele inimesele. Ehk et ma sain teda aidata, ta või kasulik olla ja samas sain ka selle kogemuse, kes saadi töötab. Tere, mina Maili. Ma arvan, minu kõige suurem võit on see, et ma olen aasta otsa tegelenud Amazoni launchiga ja Amazon, kes on natuke kokku puutunud, teab, et see on tegelikult nullist äri üles ehitamine. Tundub algus lihtne, pole üldse. Ja nüüd on niimoodi, et ma täna tellisin viimased triikkoodid kleepsud ära, mis tähendab, et järgmine nädal lähevad tooted Saksamaa lattu lõpuks. Minu jaoks on see väga suur võit. Loomulikult mitmed koostööd siit grupist, väga lahedaid asju sünnib, ma isegi hakka neid välja loetlema, sest neid tõesti on palju ja ma loodan, et tuleb veel. Ja üks lahe väljakutse tuleb jaanuaris igavesti noor. Ehk siis 8 nädalaga uue minani teeme seda koos Jaanita Kohmäega, kes nendele suurtele üritustele jõuab hästi harva, aga chatis on olemas, grupis on olemas ja paneme esimest korda siis kokku füüsilise poole ja ilu poole. Mina olen Kristina. Mina olen hullu pannud Amazoni õppimisega. Kui tema on siin juba kuskil, mina olen teekonna alguses 168 tundi, Amazoni õpet tuli siis 30 päevada läbida, arvestades, et mul olid kalendris ka koolitused, teraapiad ja kõik muu. See on hull ja ma olen viimase 4% peal, aega 4 päeva. Ma teen ära. Ja ma olen selle üli õnnelik, väsinud õnnelik. Ja teine asi, mis võib-olla on selline, ma arvan, et see on sellise suure alguse punkt, on Kristi tegi mulle ühe ettepaneku. Imagas ma olen jõudnud selles mõttes kõrgele tasemele, ma olen jõudnud superviisori tasemele ja ma olen kõik võimalike imago teooriate koolitaja, siis Kristi tegi ettepaneku, et me võiks minna firmadesse ka selle osaga, mis võtmine ja ma loodan, et see tuleb midagi väga suurt ägedat. Ja, mina Kristi, ma siin võtan kohe otsa üles, ma lõpuks leidsin selle teema, mida ma tahan koolitada.
mis on see minu see hingeasi, et ma võin praegu ette hüpata ja rääkida kõike suhete korraldamisest, hea suhte ehitamisest ja kuidas iseendaga head suhet ehitada. Ja see on üks võit, et ma sain selle lõpuks kätte, selle tunde. Siis ma tegin esimese pärandi video ära ja ma olen niivõrd tänulik, et põlisõmustaudusse ja see kogemus ja see siirus sinna sisse. Ja ma olen nii tänulik meie grupi eest, sellepärast, et just enne veel pool tundi kribasin mingisugust sellist jutukest, eks. Nii et mis veel on võit? No tõenäoliselt oma ettevõtte minikontroksi raames või eraisikuna siis olen tänase nii-öelda justkui mastermindi kulu siis kahekordselt tagasi toonud juba, aga see on ettevõtte raames. Minu võitud või? Minu viimased võidud. Niimoodi või? Okei. No mina võtsin vastu väga laheda uue väljakutse, nii et lisaks sellele, et ma olen Edu Akadeemias praegu teadlikult mina kogukonna manager või kogukonna hoidja, siis olen järgnevalt ka uuskasutuskeskuse teenindusmentor, nii et Katrin Jüriskaga käsikäes hakkame siis upgrade ima ühte väga ägedat Eesti organisatsiooni ja võtame eeskätt teeninduse, et mulle meeldib väga see põhimõte, et kui inimesed tulevad kogukonda informatsiooni pärast, jäävad inimeste pärast, et siis kuidas seda mõnes mõttes rakendada ka organisatsiooni, et nad tulevad sinna töö pärast, aga nad võiksid jääda sinna selle pärast, et see on üks kõige ägedam organisatsiooni ettevõte, kus töötada. Minu korda on minu kõige suurem võitlus tuleb alles reedel, kus ma lähen Äripäeva meelerahu konverentsile esinema. Osad on veebis. Kõvema häälega. Ei kuule midagi. Kõvema häälega. Reelika läheb reedel Äripäeva meelerahu konverentsile esinema ja tundub, et see on üks viimase aja kõige suurem võit. Minu jaoks kõige suurem võit on see, et meil on juba osalejad, kes on oma esialgse tulemuse kätte saanud ja teine eriti äge asi on see, et siin on nii palju omavahelisi mingeid asju koostöös toimunud, et ma ammu ei jõua enam järge pidada. Vahepeal vaatad, keegi ütleb, et ma saan selle inimesega kokku, siis ma mingi tulin siia, et vaadata korra seda tehnilist asju üles. Anu oli siin Epuga kohtumas, ma ei jõua järge pidada, kus ta kes mis omavahel juba teeb ja mis on väga hea. Ja ma olen väga suur rõõm olnud näha, kuidas need mini-mastermindid on läinud selline hästi suur toetus ja kõik on vähemalt piltide peal olnud väga rõõmsad kogu aeg. Ja ma saan aru, et on keerulised hetked ka, aga see on hästi oluline. Ja muus mõttes on igati ka selline tormiline olnud, et siin see kuu on 2 uut raamatut välja andnud ja siis ostsime teise kirjastuse ära, mille alt siis veel siin terve hulga raamatuid müünud. Raamatulainel on viimane kuu. Tere, mina Mari-Liis. Hea, et me alustame pidanud, sest mul on täna see languse periood, aga pikalt oli aega mõelda, et tegelikult on päris okeilt läinud vahepeal. Et tegin taas ühe tasulise väljakutse, kus eelmisel korral oli 250, praegu oli 130. Tagasiside oli väga positiivne ja kõik see on mind viinud sinna, et olen leidnud endast selle enesekindluse, et tegelikult ma olen ikka päris hea koolitaja ja ma alustasin oma coaching õpinguid ja see tagasiside on olnud minu jaoks hämmastavalt positiivne, et ma ise ka ei usu. Et kuigi mulle meeldib palju rääkida, siis uskumatu ma isegi oskan kuulata, nii et see coachingu tagasiside on olnud ja ma sain aru, kuidas lähen põlema selle teema peale, nii et lapsevanemad, jess, ma tulen. Aitäh. Mina olen Katrin, olen tegelenud peamiselt vist julguse ja antikuse kasvatamisega, käisin Edu Akadeemia laivis, käisin podcastis ja
olen kasvatanud Facebooki grupi 800 liikmeni 2 kuuga ja olen teinud mõned väiksed koolitused ja olen kutsunud ka külalisi oma gruppi ja kutsun sind kindlasti veel ka rahvast. Jah. Tere, mina olen Ott ja mina olen mastermindile sisse elada. Ja kuskil suvise mastermindi veel otsida ma alles kokku, ehk siis raamat, mis see alguses suvisest üritusest on teinud ilmavalgust, motivatsioon projektidele ja esimene esitus toimub järgmisel nädalal Apollo raamatupoes kell 3. päev, 6. detsember kell 6, kes on olemas Tallinnas. Tuleb seal ja eks siis tulemused oleme kokku aasta lõpus, kui müügilised periood läbi ja kuu on ise väga tihe, 15 koolitust ja see kuu pühal esimene vaba päev, kellad minemine. Ja uhke olen võib-olla selle üle, et ma olen kenasti saanud hakkama ka ingliskeelsete koolitustega, mida me hakkasin koolis ingliskeelt sel ajal, kui seda väga veel ei saanud rakendada ja ma tunnen uhkust, et on läinud järjest paremini tagasi, see on väga positiivne. Tere, Raivo. Kui niimoodi vaatad, siis nagu tunnen, et ei ole midagi teinud. Aga palju on juhtinud, et siin on palju juhtinud. Väljakutse oli meestele. Eraldises oli 11. kuupäeval novembris oli meistriklass. 22 meest oli mastermind tulemas. Vahepeal siis ka 3-kordselt selle osalustasu teinud. Aga ma ei tunne, et see minu jaoks kõige suurem võit. Minu jaoks kõige suurem võit on see, et ma olen osanud puhata ja nautida see. Mina olen Helina ja minu kõige suurem võit selle viimase kuu jooksul on olnud need 3 inimest siin, ehk siis minu mini mastermindi grupp. Ja mina ka. Anu, issand, ja just. Näed, ehk siis 4 ikkagi, siis ma alguses ütlesin õigesti, 4 inimest ja ise. Ehk siis need inimesed on andnud mulle sellised asju, mida kohe ei oskagi siin lauale tuua. Ma olen saanud nutta nii õnnepisaraid täna, kui ka nutta äratundmiskurbuspisaraid. Nii et kõik on saanud, aga siis rahu on tulnud. Ja tänasest mini-mastermindist ma ütlen siis seda, et energia tuleb lahti lasta, siis see energia kannab. Ja minu on Annika ja mul oli täpselt sama mõte, et kui see oli see küsimus, et mis on suurim võit siiamaani, siis on see meie mini-mastermind. Et see on lihtsalt uskumatu, et mul on täpselt selline tunne, et kõik on võimalik. Et lihtsalt see, milline power ja toetus meil on nagu kogu aeg käib ringi, et see on võimas. Aga muidu mulle istudes tundus, et ei ole nagu midagi saanud. Aga mis ma siis tegin, hakkasin ikkagi pihta oma selle online koolitusega, esimesega, mida siin Helina testid mul, aga ta annab tagasisidet ja see on nagu suur võit, sest ma olen seda päris paar aastat maailmas. Ma olen Kaido, täiega sekundeerin siin eelnevatele, et mõtlen, ma ei tea, kaasa arvatud Annikaga koos loomas ühte ägedat üritust ettevõtjatest temadele. Veebruaris selline väike konverents plaanis, aga ta ise unustada ära. Aga ma siis mainin, et lisaks on mul paika paksunud oma selline arengupartneri kontseptsioon, nagu mida pakkuda ettevõtjatele, ühe ettevõtjatele Tele2-ga tegelikult see kokkulepe olemas juba käimas tegelikult, et aidata neil ka nagu sellist ettevõtjast suhtlus kogu teemat, et alates seal värvamisest ja onboardingust ja siis tiimide rollijaotusest ja keeruliste olukorda lahendamine ja juhtidele on mingid mõtted tegemist, et see looks üle paika. Ja sul on ka podcastis käinud, siin August naised podcastis ja Täitsa Pekis podcastis, kus Dali ja Katsiga seal ja siis kolmapäeval on minemas Anu Saagrimi ja Dali saatesse.
Minu esimene saavutus on see, et oktoobri alguses ma kukkusin hästi sügavasse auku ja ronisin seal üsna kiiresti välja. Et resilience. Mis on Eesti üks vastupidav? Täilemõtkus. Täilemõtkus, jah. Et ma olin üllatunud, kui kiiresti ma kui kiiresti ma sealt välja ronisin. Siis minu see suur missiooniprojekt, et lasteaedadesse viia vägivallatu suhtlemine, juba räägin lasteaednikega, et see on suur samm edasi. Mul on juba esimesed pilootlasteaiad siis olemas, kellega me hakkame jaanuaris tegema seda. Ja kolmas on see, et siit inimestega on juba koostööd, et Katriniga ja Sigritiga ja Sigritike turundust, et leian endale inimesi kõrvale toetuseks. Mina Armin, ma tooks 3 asja välja. Kõigepealt selle, et Anu aitas mul saada jälile selle programmile, mis on tõmmanud mind tagasi kogu aeg sinna, ütleme siis otse sitasisse. Et see oli väga äge avastus, see andis mulle teise elamise. Siis tooks välja veel selle, et olen saanud mitmel inimesel aidata leida üles uuesti oma vägi ühe kõnega. See on mingi kingitus, mis mul on avanenud kuskilt järsku. Ja kolmas, ma alustasin eelmine nädal 21 päevase väljakutse, kus ma iga päev teen laivi ja küsin küsimuse, mis siis kui. Ja esimene päev ma küsin sellise küsimuse, mis siis kui ma valiksin reageerida asjadele nii totaalselt teisiti, et ma oma alateadus läheb ka nagu segaseks. Ja ma olen hakanud reageerima absoluutselt kõikidele läbikukkumistele, metsa minemistele, siis ma tulen ennast hästi halvasti. Jets, kuidas ta veel paremaks minna? Nii äge! Ja see on mind nii hästi nagu kandnud juba nädal aega, kõik, mis mul juhtub, midagi läheb metsa, arvutus midagi töötab, siis kargad püstile. Nii äge, see ei tööta jälle, nii äge, kuidas saab veel paremaks minna? Ja ma tunnen, et vähemalt on siuke koht, et kuskilt peab varsti mingi suur pauk käima ja tamm lahti minema. Ma ei tea, kas ma selle paugu juures julgen istuda, aga mina olen Helle ja mina tulin mastermindi inimeste pärast ja minu suurim võit ongi inimesed olnud siiamaani. Meie mastermindi grupp on minu arust nagu mingi lihtsalt nagu et täiega tore. Ja mis on minu jaoks isiklikult hästi suur võit on see, et hästi paljud pusletükid mu peas on kokku jooksnud ja selline strateegia on rohkem paika saanud ja ma LinkedInis olen ka nüüd aktiivsem, et kõik võivad minuga ühendust võtta seal ja kommenteerida ja aidata mul hoo sisse. Et ja Liisa aitas mind ka natuke. Et ja, inimesed, aitäh. Mina olen Berit ja minu selline suur eesmärk ei olnud, aga sai, et ma tahtsin puhata ja ma olen nüüd 3 nädalat praktiliselt puhanud. Sain aru, et ma enda selle kõige esimese väljakutsega põlesin läbi. Olin liiga palju perest eemal, olin kõigest liiga palju eemal ja nüüd ma siis nagu taastan ennast ja taastan oma tervist ja kogun uueks väljakutseks siis tegelikult ideed on nagu paigas juba, aga nüüd ma arvan, see nädal või järgmine nädal siis saab see kontseptsioon ka paika, et siis ma saan rääkida nagu sellest elust, aga see tuleb ilmselt jaanuar-veebruar. Asja, mis sul vahepeal sellest sõidust? Väga libedad teed on õues. Aga muidu ilus ilm. Ja tere, mina olen Karel. Ja siin on väga kiirelt on möödunud aeg ja siin on ägedaid asju olnud siin seoses selle Marissa Peeri raamatuga ja tegime siin Rolandiga ja Edu Akadeemiaga siin ägeda laivi, mis tundub, et inimestele läks korda ja webinar, mis nagu veel rohkem läks korda ja sealt tuli ka jätkukursus ja suhteliselt palju inimesi on, või ka mõistlik arv inimesi on juba seal jätkukursusel ja mis veel eriti äge just see, et tulevad inimesed ja tegelikult nagu usaldavad, et see ei ole niisama, et ma müün mingit asja,
aga igaüks tuleb mingi oma looga ja oma kogemuste ja raskuskohtade ja võitudega ja see on nii äge tegelikult ja ongi, et siin järjest teha on rohkem kui jõuaks on ja õnneks siin tänu Liinale siin tuli üks virtuaalne assistent veidike välja aitama ja Hellega hakkame siin tegema ägedaid asju ja et praegu on niisugune laine läheb. Väga hea, lahe. Kõik karjutab kogu aeg. Igaüks on püstitab. Jaa. Praegu midagi selle peale öelda, et lihtsalt tõesti on äge, et ja seda mini-mastermindi asja jälle veel kord mitu korda välja toodud ja mul on ka nagu nii tõesti hea meel on nagu näha seda, et see mul oli nagu usku, et see võiks nagu toimida, aga nagu tean, et on ka nagu mingites kohtades näiteid, kus ei toimi väga hästi ja siis on seda suurem see hea meel selle üle, et näha, et on see nagu hoogsalt käima läinud ja see üksteise toetamine ja et tegelikult see on see, mis see kõige olulisem osa on siit. Täna Raivoga saime kokku, et siis ma jagasin ka, et meile selle me ostsime nüüd Peeter Pärtelilt selle kirjastuse ära ja ta raamatud on ja seal oli terve rida raamatuid, mille osas mul oli niisugune nagu, tulid mingid raamatud kaasa, et ma nagu väga ei tea midagi. See 80-20, et see on niisugune nagu väga hea asi, aga et osade puhul nagu ei oska midagi nagu aimata. Ja siis seal oli üks raamat, mille nimi on Suur potentsiaal. Ja iseenesest kõlab hästi on pealkiri, et meie Edu Kiirendi missioon on ka tuua välja inimeste tegelik potentsiaal, et läheb kokku, aga ma midagi sellest ei tea. Ja siis ma hakkasin seda lugema. Ja siis seal oli selline lahe nagu näide toodud, et seal oli kõigepealt siis jutt sellest, et üks tüüp kuskil 1920-ndatel oli kuskil metsas, kuskil jõe peal ja uuris seal mingisugust looduse mingit teemat ja siis ta sõitis ja siis ühel hetkel vaatab, et mingi puu läheb kuidagi nagu välk lööb sisse või nagu helendab hullult ja siis ta oli nagu, mis asi see on ja siis vaatab nagu rohkem puid nagu ja põhimõtteliselt, mis see oli see, et jaanimardikad siis üheaegselt helendasid ja kui ta sellest tuli pärast nagu rääkima teistele, siis tol ajal nagu seda keegi ei uskunud, sest see nagu öeldi, et nagu see ei ole nagu ei bioloogiliselt, füüsiliselt, mis iganes kõige vormides, see ei ole võimalik. Ja siis tänapäeval teatakse paremini, et aga mis see nagu oli, siis põhimõtteliselt kõigepealt ma küsin seda, et mis te, kes teavad, ärge vastate, aga mis te arvate, kummad helendavad, kas isased või emased? Isased on need, kes helendavad. Miks nad helendavad? Emaste tähelepanu. Et emaste tähelepanu saada. Ja siis on selline huvitav paralleel seal protsentuaalselt, et kui üks isane jaanimardikas kusagil eraldi seisvalt nagu helendab, et siis on tõenäosus, et mõni emane teda näeb. Mis te arvate, mis see protsent võiks olla? Väike. 3% on ühesõnaga väike. Aga siis, kui kõik koos helendavad, nagu nad tegid, et seal on justkui nagu see, et ma olen üksinda kusagil, on ju suurem tõenäosus, et ma leian, et kui me koos kõik helendame, siis on ju, siis me ju konkureerime omavahel, et siis nagu ju me jääb vähem või aga reaalsus on see, mis te arvate, mis see protsent on siis, et tõenäoliselt, et see emane mardika isend seda isast näeb ja neid kõiki siis nagu, et nende kõigi tõenäosus, kui üksinda on 3, siis kõik koos neid, mis te arvate, mis see on? 82%. Ehk et see vahe on nagu 79% sellele, et kui see üksinda seal vilgub nagu kuskil on ju ja kui ta on kõik koos on ju ja siis nad on nagu, ühesõnaga nad on siis leidnud selle, et nad ongi ühe aeg sünkroonis niimoodi nagu, et mitte nagu, et kuidagi nagu vilguvad on ju suvaliselt on ju, vaid nagu sünkroonis nagu niimoodi vilguvad on ju. Ja siis see nagu kuidagi oli nii lahe paralleel, et mul kuidagi tuli see, mis me siin teeme nagu mingis mõttes ka sama, et kui me igaüks üksinda toimetame ja möllame ja teeme ja vilgume, siis on nagu tõenäoliselt, kusjuures see, et enamasti ükskõik mida sa müüd, siis tõenäoliselt keegi osta tahab seda on 3%, mis on nagu hea, et see läheb natuke nagu sellega kokku.
ja noh, ma nüüd ei ütle, et siis on nagu 82%, aga igal juhul on oluliselt suurem, kui me kõik koos nii-öelda nagu seda nii-öelda sära nii-öelda nagu välja anname ja mulle tundub, et see on just see, mida me siin koos nagu teeme, onju. Ja nagu nii lahe on nagu näha, kuidas see nagu reaalsus on nagu käima läinud, onju, et ongi selline nagu koostöö, üksteise toetamine, onju. Ja minuni on samamoodi, on siit mitmed inimesed on otse mulle kirjutanud mingisuguseid asju, ma olen nendele jaganud osadega, siin on mingisugused koostööarutelud, osadega ongi mingid koostööd, onju. Ja kuidagi äkki selline nagu ägedalt hea tunne ja mis seal raamatus on ka just see, et kui sa tahad nagu ise oma seda nii-öelda nagu potentsiaali suurendada, siis parim viis selleks on aidata teistel jõuda eduni, aidata teistel oma potentsiaali suurendada. Ja see nagu, siis ma sain nagu aru, et nüüd ma saan aru, miks me pidime selle raamatu saama, miks me tegelikult selle kirjastuse ostsime seal või mingid asjad, et jõuavad kuidagi nagu teistmoodi nagu endani. Nii et vilgume koos edasi ja veel võimsamalt ja vaatame, mis me siin selle järgmise aasta osas suudame luua. Et ma arvan, et see saab olema äge ja ma arvan, et ka see on nagu, et nagu ikka räägivad siin kuskil mingid inimesed, mingisugune majanduskriis ja mingid asjad on ja ma saan aru, et tõenäosus on, et mingid asjad lähevad veel hullemaks, aga ma siiani ei ole väga tunnetanud. Ja ma arvan, et kui me nagu koos nii-öelda paneme seljad kokku ja liigume ühiselt edasi, siis on ka selle osas see, et me saame ka sellistest mis iganes aegadest nagu üle. Et see on nagu, see on see, millesse ma siiralt usun. Ja ma loodan, et kahjuks on valmis ka panustama. Kui paljud teist on valmis nii-öelda piltlikult öeldes koos vilkuma ja looma kokku. Väga hea. Väga hea. Aga mul on vist praegu isegi korra selline tunne, et teeme mingisuguse väikse pausi hetke. Ja mingisuguse söödiampsu, mis on vaja mingisugune vetsus klaas täita ja siis või mitte vetsus klaas täita. Saite aru, kes tõi mingisuguse naeru siia ruumi. Mida iganes te seal teate. Ilma klaasita. Oma klaasita. Kellegi teise klaasi. Mul oli siin samas. Siin on kohvi. Üle see intervjuu läks. Mingi tahtnud vaja. Just started sharing, like everyone share the wins so far from the mastermind, which is the starting and what we really love and enjoy is that there's so much cooperation between the group going on already, and that's such a lovely to see. And so many have got great results. So many have started some new relationships within this group and doing cooperation together. And we are really glad that you had time to come and physically come in the room. So this is such an honor, guys. It's such an honor to have you here. So let's make a big applause. And yeah, so we are
little bit. There's so many different ways we can go. I guess I start with a couple of questions I have, and we can roll it up, and then you can start asking your questions. I wrote down some of the questions that you said, so I can mention them, but it would be better if you start asking the questions yourself. So let us know when you're ready. But first, let's I guess we'd love to hear a little bit of the background of you built the biggest brands of in the world, not in one country, but in the world. And maybe just of the backstory of how do you do that? you coming from Malaysia, and you were living in the US at some point, but you were pretty much kicked off in the US, and then you started this company in Malaysia, and now this is worldwide known. So what's the key? And also related, because it's most of here are speakers or they're coaches, right. but you started a company that's working with coaches, speakers, and all of that. So just to give a background, just a little bit of inspiration in that sense, how did you build a company that's now worth, last I heard it was 100 million, but now it's even more. So firstly, I'm not sure the context. You guys all know what Mindvalley is, right? Yeah. So it started out, and I understand everyone here is a coach. So it's all coaches. I would say how many of you are speakers, like trainers, speakers? How many of you do coaching? And how many of you do both? Okay, perfect. Yeah, so that helps. So I was working as a computer engineer, and in Silicon Valley, and I had borrowed $30,000 from my father to start a software that I was trying to build. It was a simple software to add community chat to blogs. This was 20 years ago. This was when people were using blogs. And what happened was I couldn't develop software. I couldn't find investors, so I lost all of my father's money. And I couldn't tell my father that I lost the $30,000 because I didn't come from a rich family. And so I had no place to stay. I was sleeping on a sofa. And I had a car and I couldn't afford to fix the car, and the brakes were broken, and I crashed into a van. A van with a mother carrying her 2 kids. And fortunately, no one was injured. And that was like the lowest point in my life. I remember I now had to pay for my car. I had to pay for the van, $6,000, and I had no insurance because I couldn't afford insurance. So I called up the insurance company and I begged the insurance lady. I told her my entire life story. I told her how shit my life was. And she says, I feel so sorry for you. I'm just going to tell my boss that you are ineligible to pay. You are on government aid or whatever, and we'll take care of it. So I got out of that. I was thinking, damn, my life is so shit. I gotta do something. So I got a job, and I got a job because I knew a guy at the company, and I had to pick up the phone and I had to sell software. So it was software sales. And the job was very stressful. And to deal with the job, I took a class on meditation, Silva method, which is a very popular meditation protocol. And I liked it so much, I got trained to become a trainer. So back then, for $5,000, you can go through a course and they teach you how to teach the class. You're not a guru or anything. There is a book, a thick book. You go through the exercises and you teach Jose Silva's work. So I decided to quit Silicon Valley and I decided to do that. Now, I was doing that, and that was very little money. But for me, at that point, I was living in Malaysia because my US visa had expired. I was making $20,000 US a year. In Malaysia, that's big money, right? $20,000 US a year is big money in Malaysia. It's maybe double, triple what you would get like a college graduate. So I was happy. But I also had an Estonian wife who couldn't work in Malaysia. So I had to support 2 of us. So I needed a way to find more money. Now, the secret is this. If you want to make money, start somewhere. So if you're a trainer, if you've written a book, start somewhere. As long as you have one bit of knowledge, you can build up upon it, right? So as long as you have one solution, you can
you can create that solution in different ways. So in my case, what was my solution? I knew how to use a protocol to teach people how to meditate using Silva method. What else could I do? I thought, I can sell CDs because they were selling CDs. They didn't know, the Silva company didn't know how to sell the CDs. So they had all of these CDs, but they didn't know how to sell it. I didn't know how to sell it, but I thought, okay, I can solve that problem. So I spent $2,000 and I bought a course on internet marketing. So the lesson here is invest in your learning, right? If you can identify a problem, if you cannot solve the problem, it's okay. Learn to solve the problem. So I didn't know internet marketing. I bought a course, a $2,000 course. I remember it was from a guy called Corey Ruddle. He was one of the first people teaching digital marketing. So I bought that course. And then from that course, I learned to build a website and I learned how to sell the CDs on the website. Great. Now I had a website. I had copywriting, but nobody was coming. Now I had to teach, I had to learn how to get people to the website. So I went and I studied Google AdWords. So you guys know Google AdWords? So I studied Google AdWords. I got very good at Google AdWords. Now I could get people to the website. Problem was, people were coming to the website. I have the website, but they were still not buying. So now I had to learn how to make the website convert. So I studied email marketing. Now I learned email marketing and I created a 9-part email. So you come to the website, you get a free 9-lesson email on meditation. And every lesson, there's a little ad to buy the CD. In one day, when I put up the free lessons, in one day, sales went up 96%. And now all of a sudden, the website was making good money. I continued studying internet marketing, email marketing, Google AdWords, study, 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 get better, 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 test, test, test. After 10 months, I was making more money from the, I was not making more money than my job. My job was making me $7,500 a month. The website was making me $4,000 a month. But I knew with my then girlfriend, my Estonian girlfriend, 4,000 was enough for us to survive. And so I quit my job and we went fully into the website. She did customer support and she taught herself JavaScript programming to write. I studied internet marketing and together we built the first Mind Valley website. So the lesson here is this. Okay, so 2 lessons. First, if you, how many of you here have a job? Like a day job, a 9-to-5 job? Yeah, all of you guys have quit. That's awesome. Okay, so some have. And if you have, it's okay. So the thing is, you must know your MLI, your minimal livable income. So for me, living in New York with a European girlfriend who didn't have a green card, it was 4,000. 4,000 means we could pay rent. Rent was 2,200. See, I still remember all of this because I had to be so precise. That left us $1,800 every month to use for food. We had to eat at Subway. We had to cook at home. We could go out maybe twice a night to like lousy restaurants. For fun, we could watch movies, but we couldn't afford to take like a big vacation. But we knew the numbers. And in the evenings, in the night, on the weekend, we were studying. We were studying internet marketing. We were studying JavaScript because back then you had to learn programming to build a website. There were no tools you can use. We had to learn Google AdWords, everything you had to learn. But that's the thing. So the mistake people make is they hit a problem, they can't solve it. They're like, I can't solve it. No, just go and study. Of course, it may take you 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, 7 months, but you will learn to solve the problem. I remember at one point, we wanted to accept PayPal. We had no idea how to make our shopping cart tie with PayPal. So I went and I learned PHP programming so that I could write my own software to connect with PayPal. It took me weeks to learn that, but I still learned it. So everything today that you need to learn, you can learn. And if you have ChatGPT, you can learn even faster. So there's no excuse. So you slowly start building. Now, so that's the basic. Okay, now, after you build one website, what do?
You turn it into a process. You look at what are all the pieces that it took me to build one website. Okay, so when the website got to about 1 million a year in sales of CDs, we turned it into a process, and then we built a second website. Then we built a third website. Then we built a fourth website. All our websites were on meditation, but all different approaches. One was Silva method. One was literally from an American monk. The website was called The American Monk. One was binaural beats, which is a sound technology to help you relax. All in the same genre, because I knew that genre. But and all the websites, same structure, same business model. The copy was, of course, different, but same template. Everything was the same. Boom, boom, boom. So people stop at one. No, you build multiple. Right? And so that's what I did for the first 10 years. That's awesome. Yeah, it's really you built such a incredible platform for this, and you just kept like building it and adding more. So maybe one of the things that would be really cool to know is how do you went from you learning the code, or Christina learning the code, you learning the marketing, to start building the team and exploding this part. I didn't hire anyone for 2 years. Before you make your first hire, you must understand how much money is your work producing in 1 hour. This is called your hourly rate. So again, it's mathematics. I remember I was sitting in a cafe in Malaysia, and I was working that day. I always worked from a cafe. We didn't have an office, and I didn't have any employees. And that day I spent 4 hours doing customer support, just responding to email. And then I'm thinking, wow, this is such a waste of my time, because where was my best time was marketing and coding. I could code in PHP, I could market. So I was writing code to make the website pages faster, to change the headline based on different traffic sources. I could do all of that. But I was wasting so much time doing customer support. So I went to Craigslist, which was the job site of that time, and I saw that hiring someone who did customer support was $15 an hour. Hiring a coder like myself was $50 an hour. And I realized if I spend 4 hours doing customer support, that's $15 an hour, that's $60. But I lost $200 worth of coding time. So to make $60, I lost $200. That's stupid. So I put up an ad and I hired my first employee, a customer support person, $15 an hour. And now I didn't have to do customer support. I could just work on coding. Then I hired my second employee. Then I hired my third employee. And that's how you grow. How do you grow as a speaker? Because I know, of course, currently you build the brand up, and it helps also for you to go out there and ask higher prices. But you've been working with a lot of speakers and coaches throughout your career. Because one of the things here is one of our goals, or our focus, is how to do less with, or how to do more with less. Like how do you this principle of 80-20? So what's your thought in terms of how can you make your fees higher? How can you make more income as a speaker, but do less? What's your tips on that? Do less and make more money as a speaker. I don't know, because I never sought to become a professional speaker. I was speaking for free because I liked speaking, right? It gave me an opportunity to travel. It gave me an opportunity to share ideas. So I was mostly speaking for free. I never sought to become a speaker. But one of the ways I became a speaker is I started my own platform. So nobody was really asking me to speak. So I created my own event where I got to speak. But I also got other speakers at my event. Big name speakers. And so you can always do that. If no one's asking you to speak, you just create your own event. If no one is asking you to write a book, you just write your own book. So you don't have to wait
for someone. Like many actors I know, if they can't get a job, they produce their own movie or they produce their own short film on YouTube. If you just start moving, usually the opportunities will come. Okay, let's turn it into this perspective. I think Crystal asked that question, and I want to ask that from you, is that how to become a partner or a speaker at Mindvalley platform? Because there's and not that everyone would become one, but just there are criteria. There is something the speakers have to be at some level, or what are you looking at? So for everyone here, they would need to increase or improve that as well. Yeah. So for Mindvalley, it's very difficult at this point. You have to be an international recognized authority. So, for example, there was one lady, Gabrielle Leons, who for 2 years has been asking me, I want to speak on Mindvalley, I want to do something with Mindvalley. And I've always told her, no, I'm sorry, I can't help you. She finally, now it's been 2 years since I've known her. She wrote a book. The book hit New York Times. It made it to the New York Times. Now we're bringing her, we're interviewing her for the podcast. So get on the New York Times or get on Oprah. And then you can get on Mindvalley. That's just the way it is. We have room for only 2 people a month. And so that's why it's really hard. Yeah. So we look at other platforms. We look at the New York Times, we look at Oprah, we look at people who have built their own academy and it's going really well. And then we choose to work with these people. So you have to have your audience already, and you have to have the recognition. You have to have the recognition. Yeah. Yeah, that makes sense. And I'm opening up to everyone else here for questions. I can go for more, but I think it will be more interactive if you start asking. It seemed a lot. It seemed that you did a lot yourself, like you did everything yourself in the first 10 years. Well, I had no employee. No, not the 10 years. Like, how long did you work like overtime in that sense until the business blew? Like, is it first 2 years? Well, no, I never really went. I don't really count overtime. I was maybe working 50 hours a week. 40 to 50 hours a week. Okay. Very, that's not insane. It's not 70, 80, 90 hours. First 2 years, no employees, right? So first 2 years was just me. And then year 3 to year 5, I had peak 18 employees. And you continue to kind of keep the same level. You didn't increase your hours, even though the business grew and the team. Your success has nothing to do with your working hours. Now I work, on Mindvalley, 30 to 35 hours a week. It has nothing to do with your working hours. That's the biggest bullshit myth. That's what I wanted to hear. Thank you. The most important thing is learning, right? Is learning. That's what people don't get. The most valuable time is not working, it's learning and then. So most people completely forget the learning, and that's why they get stuck. If you listen to what I was saying, everything I couldn't solve, I went deep and I became and I learned. Yeah, that's the reason why I was like, you learned a lot, then you worked a lot, and how much did it take? And it was really good to hear that you actually had time for yourself as well. Yeah. Today, my life is very different. Today, my work revolves around my health. So I look at my day, I'm like, this is my gym time, this is my breakfast time, and then my work has to fit in. It's not the other way around. Like I came here straight from the gym. So my health is my biggest priority these days. Being a health coach, that really is like, nice to hear. How do you rest? How do I rest? Yeah. Well, so for example, I told Willem I have to be out at 8. What am I doing at 8? I'm sitting down with my kids. We're going to watch a movie. We're going to eat chicken wings. And that's how I rest. And then I'm going to go home. Typically I don't work after 7:30. I just don't. I don't touch work. I don't think about work. I'm going to go home. I'm going to sit down by my fireplace. I'm going to read a book. Then I'm going to go to bed at 12 and get exactly 7 hours and a half sleep, because that's what I know from my aura ring that my body needs. I'm going to wake up and I'm going to meditate. So actually from 7 p.m. to
8 a.m., it's all rest. So it's about 13 hours a day of rest. I'm lazy that way. That's good. So having accomplished as much as you have, like how to, like through the years, how do you build the next step or the next vision? Like where you're gonna go? You obviously, like right now you've already achieved quite a lot, like so, but like probably there is I think you already answered that through learning, right? So like, so how do you learn? So yeah, so you have to learn, right? You want to find the right education. You want to learn. I think that the two most important skills that you need to learn right now are social media, communication. Social media, by this I mean YouTube, TikTok. I'm not just talking about viral videos. I'm talking about all manner of communication, and applied AI. These two skills give you the highest leverage, especially as in your field. Applied AI and social media. If you learn those two things, you're already ahead of 99% of the people in your field. If you get really, really good at those two things. This is why in Mindvalley, the two advanced mastery degrees that we created, we launched an AI mastery degree in July. And then this coming December, we're launching our AI mastery degree. These are 6 months curriculums where you go super deep. But yeah, pay attention to social media and AI. On December 8, 9, 10, we are doing a 3-day for free social media summit live from Amsterdam. It is fantastic content. And I'm bringing together just 12 hours of training on speaking, communication, storytelling, virality, growing your Instagram. I would suggest that you guys pay attention to it. You can learn about it on mindvalley.com/summit. It's all free. I have one question also from wanted to hear. What are your morning routines? 6-day meditation, or Paul McKenna hypnotherapies, which you will find on the Mindvalley app. And then I fast. So I do a 14-hour daily intermittent fast, which means I don't take any food for 14 hours. And then I dive into work. And then I typically work for 5 hours. And then I take supplements. I take around 15 supplements a day. I take supplements. I cook a really healthy brunch. I eat at 1:30 p.m. Then I nap, or I go to the gym, or I read. Then I go back to work. And then I take another break. I take 2 breaks a day, and I have a protein shake, 50 grams of protein. And then I typically go into learning time. So learning time for me is 6 p.m. to 7 p.m. Mindvalley has a lot of online classes during that time. Right now, I'm studying AI on Mindvalley's AI Mastery Program. In January, I'm going to be studying the social media program that we're putting together. So I'm practicing what I preach. I'm focused on AI and social media right now. So I learn or I teach. I also teach maybe every week. I teach for about an hour. I teach to Mindvalley students. So 6 to 7 is my teaching time. 7, I have a chat with my CFO because she's based in Silicon Valley. So she starts waking up. And then 7:30, I stop work and I go see friends, or I go spend time with my kids. And then I don't work again until 8:30 a.m. the next day. So 13 hours, no work. And then 11 hours, I'm in work, learning, and exercise. And in that 11 hours, I'll spend 1 hour exercise, food, 1 hour rest, 1 hour maybe in meditation, cleaning the house, whatever. So I'd say I'm working about 8 hours a day. Yeah. But that's when I'm in Tallinn. I'm only in Tallinn twice a month. The other 2 times a month, I choose to live in different cities. So I design my work so I don't have to go to the office, and so I can live in any city I want. So wherever, if my friend calls me and say, hey, come to London, it's beautiful right now for Christmas. I'm like, okay, I'll just go to London, stay in an Airbnb. And I find that, and when I'm there, I'm working 5 hours a day, 4 to 5 hours a day, but I'm meeting people, I'm gaining new ideas, I'm attending networking events, I'm learning and learning and learning. And what I love about being in Europe, I used to live in Asia. It's very difficult to travel, but what I love in Europe is that there are so many cities,
so many different flights, so many different possibilities. There's always something happening. So I like to be in London a lot of opportunity there, and I like to be in Dubai a lot. I just recently watched a video where you shared your biggest step forward when you met Bob Proctor. Ah, yes, yeah. Yes, it was really inspiring. You were flying from Malaysia to US to keep class and back. And when you said that to Bob Proctor, he was, you know, what are you doing? Yeah. You have to dream big. Yeah. This was really inspiring. Yeah, that's where I told you I was only earning 20,000 a year teaching meditation. And then Bob Proctor, and I was doing this for 5 years, and Bob Proctor said, "But why are you doing something so small?" And so that's when I quit being a meditation teacher. And then 2 years later, I launched a festival. I have a question also, actually. If I understood correctly, if you do the intermittent fasting, you skip the morning part. Why is that? Because you can do it like you start in the morning and you skip the evening part. The idea is to have an 8-hour. Now, again, it's different for men and women. For women, I strongly recommend you listen to Miriam Gubovikova. She's an ex-Mind Valley employee. She's very big on TikTok. She's based in Tallinn. Her husband is Estonian. So follow Miriam Gubovikova on TikTok. You will learn all about intermittent fasting for women. For men, it's different. So for women, I'm in no position to advise. The woman's hormonal cycle is different. For men, you can do 16 hours a day. But I'm also doing weight training. If you're doing weight training, and depending on your weight training cycle. So if you're doing weight training, you know, you go through a cycle where you want to bulk, add muscle, and you go through a cycle where you want to burn fat. If you're in the burn fat cycle, then you want to fast for 16 hours. If you're in the add muscle cycle, you want to fast for 14 hours. So I'm in the add muscle cycle right now. So that's why I do a 14-hour fast. It's very precise. I eat at 1:30. I have a protein shake at 4:30, then I have dinner at 8. By 9, I stop. Actually, I trying to understand why you are choosing to skip the morning part, because you can do it. Let's not go to the next question. It's too much detail in that. Yeah. Because I don't like eating breakfast in the morning. Okay. Yeah, I like coffee. Yeah. How did you deal with imposter syndrome? Did you have it? Because I mean, like, if you want to grow, no. Imposter syndrome is very real. 54% of women suffer from it. It is less common in men, right? And I think the reason women suffer from it more is because we live in a patriarchy. We live in a world that was designed more for men, and wrongly so. And so women have certain structural barriers that they have to overcome, right? And I think that's why imposter syndrome psychologically is in 54% of women report experiencing it. With men, it's significantly less. I know this data because this past month we launched a program by Shade Zaren on imposter syndrome on Mind Valley. I never had imposter syndrome, but I just didn't, because I knew whatever I couldn't figure out, I could study for. And also, typically, you have imposter syndrome if you're reporting to a boss and you feel unappreciated by your company or so on, right? Or you feel that there are other people who are doing better than you. In my case, I was usually the boss. I haven't worked for someone since 2002. I have one very quick question. What is your biggest dream today? Biggest dream? Yes. There are two things I really am excited about. One is I want to build a Mind Valley resort in the world, in some place where psychedelic therapy is legal, because I see huge promise in that, particularly psilocybin therapy. Unfortunately, it's not legal yet in Europe. And I think that's a very sad thing, because I'm seeing amazing results. People quitting smoking, people healing even cancerous tumors, just incredible things. So I want to build a resort somewhere where we can help deliver this sort of therapy to people who need it. It would have to be in Costa Rica or Mexico, where culturally these are acceptable. The second dream is I want to open up a Mind Valley store. We're launching a series of smart hardware to make your home a spa, like a very relaxing place. And so I want to open a store in London on Regent Street. Well, I remember your dreams from 2016, maybe from Mastermind'ist Fest in Dominican, where you talk about
mind-valley university. Right. It was your dream in this time, and now it's true. Yeah, no, it happens in Tallinn. It's happening in Tallinn this year, and in Amsterdam. Sorry, in Tallinn in 2024, and in Amsterdam. In 2025. Yeah. I remember it was your dream. Yeah. So now it's real. Yeah, I hope you guys get to attend. It'll be first 3 weeks of July 2024 in Tallinn. Yeah, Hiina, how did you take the step from having no employees to suddenly having 18 employees? Same place. You look at the work you're doing, and then you measure the hourly rate of that, right? And anything that you're doing that is not the highest value work, you outsource. But even after you do that, as an effective CEO, it doesn't mean that now you're not doing anything. There's a very good book called, I think it's called Great CEOs Are Lazy. And the book says that if you are the founder or the CEO, even if you have employees, at certain points you have to wear 5 hats. One hat is the strategy hat, where you're thinking big picture, but it's not enough to wear just the strategy hat. Sometimes you got to wear the architect hat, and you got to go in with your employees and build something. So maybe, depending on your skill, maybe it is you're helping design the new office. Maybe you're helping design a new piece of code. Maybe you're helping design a product. That's the architect hat. And then there is the learner hat. The learner hat is when you have to go and learn something because your company needs it and you're the best person to learn it, right? So very frequently I have to put on the learner hat. Then there's the team player hat. And the team player hat is maybe there's a team in your company that isn't doing well. You got to figure out what's going on. You have to join the team. So there were moments when our customer support was slow. So I went and I did customer support to understand why are we so slow. And then I figured out things that we could change. And then I think the final one is engineer hat. And engineer hat is when you're building, you're constructing, you're coding, you're doing all of that stuff. So I'd strongly recommend you check out that book. I think it's a very good book to understand how to be operationally efficient. Let me tell you the name of the book. Correct me. Great CEOs Are Lazy by Jim Schlechter. Yeah, it's a great book. Now, last question, how important is to be in all social media platforms at once, or is there any ones that are I think if you're a coach or a speaker, you always start with Instagram. And then TikTok is second right now. Instagram, TikTok, LinkedIn, in that order. Instagram, TikTok. Yeah. LinkedIn. Cool. And Sigrid, what were the experience in the beginning years of your business where you felt that it was way out of your comfort zone, but you still did it and it advanced your business greatly? Could you repeat the question? So what were the experiences in the beginning years of your business where you felt that it was way out of your comfort zone, but you still did it and it advanced your business greatly? I really got to think about it. So this idea about being out of my comfort zone, I cannot relate to that. Because if there's anything that I'm not comfortable about it, I just learn. Right? So this whole idea out of your comfort zone to me is stupid. And I honestly cannot understand it. If there's something that you're uncomfortable about, you do it. I take a cold shower every morning. Have you guys tried taking a cold shower in Tallinn? Yes. I do it specifically because it's out of my comfort zone. And so people who don't do things because it's out of their comfort zone are not effective. And that's why I can't answer that question, because there's nothing that I feel is out of my comfort zone. If something is out of my comfort zone, boom, I want to do it. That's why I do a cold shower every morning. Well, that's a good answer. Yeah. Where there was just the comfort zone, you can learn. Whatever you can't do, you can learn. And if there's one thing you take away from what I'm saying is this: everybody thinks it's about the hamster wheel, right? It's about doing. No, that's stupid. You got to be spending a good chunk of your time learning. Otherwise, you'll get stuck. I'm constantly going and learning.
I'd say at least 20% of your time as a founder, you have to be learning. And not just learning how to become a better coach, learning social media, learning applied AI, learning advertising, learning marketing, learning copyright, learning how to hire, learning how to be a CEO. And how do you leverage the learning to your team members? Like in some cases, you learn something and you want your team being doing it. How do you give it over, or how do you make them learn as well? Or yeah, so we were talking about the CEOs. There's another hat that a CEO wears. I forgot to mention that. It's called the coach hat. That's where you get into your team and you teach them. So you coach your team, you teach them. So for example, I have a marketing team right now. I've coached them to the point where they are so good. Before, every time they show me stuff, I'm like, that's shit, you can't do that, that's crap. Now, after 5 months, they are so good, they show me stuff and I'm like, wow, this is amazing. I'm so proud of you guys. But you gotta coach them. So you gotta put on a coaching hat, and in the meetings, I will coach in the meeting as well, so that people get it and people learn fast. Do you have also issue that when you coach your employees, they get so good that they go and make their own business? Yeah, of course. And then I invest in the business. I made $6 million in the last 2 years investing in employee businesses. Okay. Yeah, so I'm happy. And many of my ex-employees, we're such close friends. We hire them as coaches, as hosts, as marketers. So that's not a problem. That's an opportunity. Yeah. That's good. Anyone else? This is your opportunity. You have built a very amazing community. I've been on the Mindvalley platform for 10 years. And especially since I started going to live events, I felt that it was very engaging, almost addictive. I said it's very clever to do these events because now I feel like I have to go to these events because they're so powerful. So recently I started my own community for entrepreneurs. But my question is, what are the most important things for keeping your community engaged and active, and that people would interact with each other? Oh, I don't know. That's a tough one, because it really depends on the type of community that you are curating, right? But I think that there's a great book called The Culting of Brands. And it talks about how to build a brand that people rally around, like Apple. I think that book will probably give you the answer you're looking for, The Culting of Brands. Thank you. Harry asked, what is your biggest challenge at the moment that you are learning? For now? Yeah. So I think one of the biggest challenges we have is that new platforms like TikTok are very disruptive. We got really good at Instagram, really good at Facebook, and now the next generation is ignoring those platforms and moving to TikTok. And so there's a constant need to learn these new platforms. And on TikTok, you have like 22-year-olds who are getting millions of views with stupid personal growth advice. But it still works because they know how to tell their stories. So right now, we got to be competitive, not just with the Tony Robbins of the world, but with 22-year-old TikTokers. How do you choose your focuses? Where do you put your focus at some point in time? We use a concept called OKRs, objectives and key results. We decide on our focus at the start of the quarter, and then we just go into that. This is a company, or is this also the company? And then if the company is on OKRs, I gave a talk on this. You can find it on YouTube. Type Vishen OKRs. You'll find a 90-minute presentation on how to use OKRs, right? The definitive book on that is Measure What Matters. It's by the guy, one of the founders of Intel. Can't remember his name, but it's called Measure What Matters. So once the company has their objectives, then I show up for the meetings. Everybody is aligned, and so we are naturally focused on our OKRs. And for you personally, do you use something else for your own focus? No, I don't. No. No? I don't have a to-do list. I don't believe in that.
And it turned out science says you shouldn't have a to-do list. Anyone here got a to-do list? Yeah, so what I do is I have a structured calendar. So on the calendar, I block out everything. Anything I need to do just goes into a calendar. So by not having a list, I feel very free. But I have a calendar, and my calendar shows me what to do. And if I have free spots in my calendar, then I use those spots for other things, for creative pursuits. How do you structure the calendar? So there's times blocked off. My team books appointments with me when they need me. And then I make it hard for my team, 400 people, to reach me. I make it deliberately hard because I don't want to be everywhere. So I don't check email, and I don't use Slack. If they want to reach me, they have to WhatsApp me. And that makes it uncomfortable for people. And so I have a team that doesn't need to reach me. And the people who need to reach me know to reach me. But because of that, I sometimes have days where I have 3-4 hours just free time. And I can do whatever I want. So you make reaching yourself hard for a team. Exactly. Exactly. Yes. You don't read emails at all? Rarely. Yeah. You have somebody who reads emails? I don't like emails. Anything that I have an Estonian assistant who deals with my emails, but I don't use emails. I don't use paper post. I'm not on Facebook. I don't use Facebook. I only use WhatsApp. That's it. And yeah, that's really it. There's only one way to reach me: WhatsApp. There's no other way. I'm glad I have it. Yeah. Right. Yeah. And it makes your life so much more simple. It gives you so much freedom. I don't want to be anywhere else. Anybody who needs to reach me will find a way to reach me. They go through someone. Where do you see Mindvalley going in the next 3 years? In the next 3 years? 3 or 5 years? Yeah, so there are a couple of things. We're launching a unique type of university with micro degrees. As I said, the next micro degree is social media mastery. That kicks off in Jan. And we are launching Mindvalley Home. And Mindvalley Home is going to be a series of smart supplements connected to an app. In January, we're launching a partnership with Apple. So our new products will be available on Apple's Vision Pro. So I think we'll be mentioned at there's a big Apple presentation coming in January. We'll be featured as one of the Apple partners. We're really excited about that. I think we'll double in size in the next 3 years. Yeah, we'll be close to $500 million in revenue in 3 years. But do you also have a vision how people are gonna consume trainings, coachings, all this in the new future? Exactly, but I can't share that yet. Oh, we have hired some really great product designers who have won awards, who have been featured in Time magazine, and I've given them the task to build the future of learning. And they're working on it, but it's a 2-3 year project. But you'll see it unfold, starting with the Apple announcement in January. So keep the eye on Mindvalley. I literally can't share. It's supposed to be a secret. I'm going with my subject to kindergartens to make a social change on that level. And I'm very curious about are you interested or are you already doing some kind of cooperation with the governments or some government kind of systems? Yeah. We have done a lot of good work with the Emirati government. The Emirates government is very forward-leaning. So we've done really good work over there. I wish more governments would come to us because I believe we can solve massive problems for that governments are facing, particularly in regards to health. But governments tend to be more close-minded, except Emirates. Emirates, we're doing so much work. It's really exciting. But again, you've seen Dubai, right? That is always on the cutting edge. So it's very easy to work with cutting-edge governments. Yes, we're 2 minutes until you leave. So is there any task that you can give for us to? Yeah, I would love to give all of you guys a complimentary access to Mindvalley Membership Pro. So if you get everyone's email, I'll get my team to give you on Membership Pro. It's a $500 a year product that will give you guys a full access for free. Okay, so I hope. There's lots of great content on that.
Yeah, we're happy to have more people from Estonia. Thank you. It's very generous of you, and we really appreciate that you took your time to come here, and we love that you're in a way also helping Estonia to build up. And Yeah, I was just like you did, boring. It was cold and boring at home. So I'm happy to see human beings. Yeah. Last things you want to No, say? just remember this. The most important thing is whatever obstacle in your way is an opportunity for you to learn, right? You can learn by going through suffering, or you can learn by just picking up a book, taking an online course and learn. And you got to learn. Like it saddens me that I meet so many people who they are stuck in one level of coaching or stuck in one level of speaking, and they're not doing anything to learn. And if you and again, I'm not just saying learn how to be a better speaker, learn how to be a coach. I'm saying go and freaking learn TikTok, go and learn Instagram, learn Google AdWords, learn how to build a website, learn copywriting. All of these skills multiply. And the more you learn, the more it becomes easier to learn the next day. You learn copywriting. Now, when you learn Instagram, your captions are going to be so much better. Your storytelling is going to be so much better. So all the learning multiplies, and then your power multiplies, and your ability to reach the world multiplies. So it's really all about learning. And again, the two most important things, social media right now, two most important things, applied AI, so ChatGPT and other tools like that, and then social media. Those two give you the biggest leverage in today's world. Okay, thanks, guys. Here's some sweets, and That's that's cute. This your is name. very sweet. Sweet, Very sweet sweet, name. especially since I promised to cut down sugar. Well, you can gift it to someone if you want. I'm gonna go see my kids. I'll give it to them. Thank you, guys. Nice Can you meeting you. take a quick picture? Yes, absolutely, absolutely. Got you an Instagram story. Thank you. Yeah. Oh, better. More picture. In this area, please. Ja käisin mõnda kohe liigutage sügavale Visheni lasta ära tema sündmuste juurde, see on tore, et meil kohe niimoodi kõigiga olla. Ja look at me. Smile. You got just 1 year of free Mind Valley University. Let's see another one. I'm going to make that video. So, how was your meeting with Mind Valley's Vishen? Another one? Guys, can I actually do an Instagram story? Yes. So here, just giving a talk. Touch that up. Just finished giving a talk to these amazing people who are all coaches in Estonia. So guys, what was the biggest thing you learned today? The biggest thing you learned is this is not going to work. Okay. Now the next one is, so just get everyone here free access to Mind Valley as a thank you for being some of the best coaches in Estonia. How do you guys feel about that? This is the most entertaining spot you will see from Estonian people. Okay, we're gonna do one more. Just finished giving a talk to these amazing coaches here in Estonia. What was the major thing you learned today? There's social media. Right, the basic idea is that any obstacle you face as an entrepreneur, the way out of it is to study and learn. Learn copyright, learn social media, learn applied AI, learn coding. That was the thing, right? Okay, awesome. Thank you. Anyone not okay with me sharing it on
Insta? No. Great, thank you. Thank you. I didn't have one with like this way, but we're gonna just hold. Are we taking another one? Yes. Tõmmake veel korra kokku, et ma teen selle Instagrami pildi ka. It's for the Instagram picture. So you gotta hold down. Hello, thank you. Make my work easy. Bye guys. Võtke praegu mingi 300 gruppid ja lihtsalt arutage seda, et mis te sellest kaasa võtsite, et seda enda jaoks veel läbi seeta. No nii, tšauki. Oota, ikka on see pealhääl. Kus me saame hääle maha? Siit on minu. Aga äkki sa paned lihtsalt? No nii, Reelika, sina ei kuule enam, jah? Aga kas te tahate, ma teen teile ka, teen mõned jututoad, saate niimoodi väiksemates gruppides kokku võtta või tahate siin samas jagada praegu niimoodi kõik oma vahel? Ja kas mind on kuulda praegu? Ja on küll, aga võib-olla võib väiksemaks, muidu meil on päris palju ikkagi. Väga hea. Ma teen siit niimoodi. Ma teen siis 4. Harri, mis teil kell on? Meil on 9:30. Mis kell oli teil? Harri? 9:30 on meil. Sansibaril on 9:30. Meil ei ole ekstreemne. Kas te kuulete meid ka suvis? Jaa. Ma saan aru, te kuulete meid ka. Mis kell on? Mis see kell siis ikkagi on? No Enisel on mingi 2 öösel minu meelest. Jep, 2:30.
et sa järgmine seal küsiks, paljudel on teil hea meel, et Vishen sai tulla? Mul on ka hea meel ja see on huvitav see, et ta ütles, et ainult see WhatsApp on ainus kanal, kus tal on ja tal on veel ka selle osas, et ta nagu vahest on lahe näha, kuidas ta nagu treenib inimesi, kuidas endaga suhelda. Et ma olen talle vahest saatnud voice'i nagu häälsõnumid ja siis ta on öelnud, et kuule, et kirjutasin, kui sa saadad ainult voice'i, et kirjutasin juurde lühidalt kas või millest see on, siis ma tean, et kas ma nagu millal saan vaadata või mitte. Et nagu lahe on nagu näha seda, kuidas ta oma elu nii-öelda nagu korraldanud. Ja siis siin tegelikult Kaia tõi sellise olulise punkti ka välja, et ta on nagu Kaido võib-olla isegi selle ja ma võin isegi laiendada jah, et kuna ma tean Visheni sellist riskiprofiili poole pealt, et ta tugevad küljed on. Kes ta, selles mõttes ta on kindlasti vasakpool hästi tugev, hästi struktureeritud ja selline sirgjooneline ja punane, et ma ei tea, tal on kindlasti kollas ka kusagil, kus tal on ideed ja suhtlemine. Aga see mõte, mis mul pähe tuli, ma mäletan Kaido kusagil ühes podcastis või kusagil ütles väga hästi, et kui sa vaatad edukaid inimesi, siis nad kuidagi enda jaoks on selle diskiprofiili läbi hammustanud, kuidas oma tugevustega töötada. Just, ehk et kui vaadata Vishenit, siis tema töötab väga hästi nende tugevustega, mis tal on, aga see ei laiene mitte kõigile meile siin ruumis, ehk et tegelikult sa vaatad, et vau, davai, see on the way to go, aga tegelikult ei ole. Kogu see on ju päevakalender ja mõnele sobib see ja mõnele see toimub see väga hästi. Seal jääd oma profiilidega nagu vaadata, edukatel tegelikult on hästi erineva profiilid. Ja ma ei ole, kui sa näiteks kuulad seda, et ütleb, et 7:30 ja we'll have dinner ja see kell läheb magama ja sul hakkab lihtsalt paha sellest kuulata. Nagu, don't do it. Samal ajal, kui sa kuulad seda ja sul läheb sul on et vau, et sul tekib mingi excitement, siis et see oleks küll äge niimoodi teha, siis go ahead and do it. Et eks siis seal on see, et igal ühel on veidi sellised oma nõksud, et lasta sellest filtrist veidi läbi. Pigem võtame seda suurt pilti, just see tüübil on meelditav selgus, just see oma selgus, nagu how he works ja seal sees on täpselt kõik jätkub, et igale poole. Kaasa arvatud vedab oma lastega aega ja fasting ja keha eest hoolid seda olulised elemendid. Kuidagi see õppimise koht jäi ka, et õppimine on ka ikkagi hästi tugevalt vasaku poole tugevus tegelikult. Ehk et siis mitte ära unustada ka seda, et mõned asjad lihtsalt tulevad meie juurde kergelt läbi teiste inimeste ja justkui ikkagi intuitsiooni ka kasutades, et on hea õppida, aga et samas hoida seda balanssi ka, et mitte lihtsalt liiga ära kaduda sinna. Et ongi mingid inimeste tugevus on see, et sa võib-olla ise ei õpi, aga sa näiteks lood hea tiimi, et sa kaasad seda head inimest spetsialisti on lõppenud. See küsimus tegelikult meil diskussioonis ka tuli, et mina olen siiamaani kogu aeg oma asju ajanud niimoodi, et ma kogu aeg kasutan teenuseid, ma ei lähe ise üldse kuskile sisse. Ma tunnen, et see on mingi väga suur stress mulle ja siis tekkiski täpselt see koht, et huvitav, mis on nüüd siis see õige või see vale koht. Siis kui ma tegin 15 aastat tagasi oma esimese ettevõtte, siis ma teadsin kohe numbrid, olgu maksuamet hakkab mulle helistama, ma ei lähe seda teed. Ma võtan raamatupidaja, ma isegi jääb unistama, et endal üldse midagi selgeks teha. Kus täpselt see vahe jookseb? Selle kohta John Maxwell, kes on üks väga koolitaja, tema ütles kunagi seda, et sa pead tegema neid asju, mida sina tead. Ja tema ütles, et ühe käe sõrme teha. Sul peab olema mingi 3, 4, 5 tegevust, millest sina oled absoluutselt hea ja see on see, millega sina teedad oma aja. Ja ülejäänud asjad on sa kaasad. Minu kogemus on see, et ma olen arvanud, millest ma hea olen. Sageli on see, et see koht, kui ma üldse minna ei taha, sealt tamaneb minu vanneotust. See on hästi huvitav koht, see näiteks on ka sama asi, näiteks mulle meeldib veebis asju üldse teha, mul tehnika oli täiesti error ja mul mentor ütles, et sinna just pead. Või mulle meeldib kirjutada, ma hakkasin just raamatuid kirjutada. Ja ma näen tegelikult sellist asja, et ma päriselt selle läbi lähen, seal tamaneb. Tegelikult ma ka vaatan, et ma kirjutan, täiega ägedalt. Kes ütleb, et mulle see meeldib? Ma enda puhul nägin, et mul hästi palju sellist alateadlikult hirmust. Ja siis ma elan sellises mingisuguses võits, mingisuguses pallikriises, ütleb, aga ma olen selline. Tegelikult ma vaatan, et mis ma just rääkisin, et tema puhul inspireerib just see, et tuleb Malaisist
ja täna on ehitanud tohutu ettevõtte, miljardis ettevõttes. Kõik on tegelikult võimalik ja kuidas see tegelikult väärib sellist ebamugavast läbi ja vaatab. Minu see point on pigem see, mitte ma ei lepi kohe, et see ei ole minu jaoks. Et ma pigem proovin ja vaatan, mis tekitab seda ebamugavust seda. Siis mina näen enda puhul küll, et just seal ongi see minu anne, just sealt tahabki see tulla meil. See programm räägib, mis siin taga on, aga seda küll mitte mingi. See on huvitav koht. Mulle tundub, et nendest kahest nagu sellest ütlusest kokku moodustub tegelikult hästi oluline tervik, et mingi aeg me peame tegelema nende kohtadega, mis on meie tugevused, kui me nad kätte saame ja siis see 5-6 asja või mis sa ütlesid, nendega tegelema, aga siis peame alati vaatama edasi. Et kui me oleme 20-sed, siis mõtleme, et jah, tegelemegi sellega. Aga kui te olete juba 50 saanud nagu mina, siis on selge, et sa nagu kogu aeg vaatad uusi asju, uusi teatud aja tagant, neid uut asja, milles sa tugev oled. Sa leiad järgmised 5 asja, milles sa tugev oled. Et sa ei tohi kunagi jääda sellesse liiga pikaks kinni, milles sa oled nagu tugev, et see areng jääb seisma. Ja, selles mõttes on mingid asjad hästi selgelt veel paigas ja see pool just on, et tegelikult on ju, ma tunnen ka ise, et ma vahest ikkagi tead sellesse nagu, et ma saan aru, et see asi on vaja ära lahendada või see probleem on vaja ja siis nagu jääb nagu tegemata nagu, et selle asemel, et tegelikult mingis kontekstis võib-olla on tõesti nagu ongi ebamugav, võib-olla nõnda, aga ikkagist nagu minna ja teha see ebamugav asi ära ja ma olen ka enda puhul näinud, et ikka vahest nagu rajutsid, vahest need ebamugavad viivad nagu väga palju kaugele edasi. Ja samas nagu see ongi selline nagu mäng või balanss, et ma saan jälle teistpidi aru, et kuskil ongi see pool, et see nagu lasta asjadel tulla ja nagu usaldada ja lasta ka minna mingitel asjadel. Aga see nii-öelda, et ta nagu ei saa kumbagi äärmusesse minna. Kumbki äärmus nagu ei ole hea. Et see on nagu, et ma lasen ainult kõigil asjadel tulla ja midagi nagu, et kõik tuleb kergusega, siis mingi aeg tuleb, aga tõenäoliselt, et nagu mingist tuleb ka sellega mingi piir ette. Ja et siis on vaja nagu seda teistpidi ja siis saab minna selle teise poole kelle äärmusesse, ja tulebki enda jaoks see balanss leida, et selles mõttes on lahe, et nagu Vishen on nagu hästi paigas, ja tegelikult on nagu huvitav ongi see, et tema puhul, tal on tegelikult, ma ei tea, kas tal on nagu asi nagu Aspergeri sündroom, tal nagu põhimõtteliselt ta nagu ei tunne väga nagu seda, et kui ta ütleb midagi kellelegi, siis tema nagu empaatiat ta põhimõtteliselt tegelikult ei tunne, on selle sündroomi üks nagu see. Tegelikult sama imposter sündroomi asi, tegelikult on hästi sellest, et kui sul on hästi selline tunnetuslik teiste inimeste osas, siis sa oled nagu nii kogu aeg, kus ma olen võrreldes sellega, tal on mingi millest räägib. Ei ole niisugust asja, nagu ei eksisteeri, või mis tal veel, comfort zone või mingisugune, et tal nagu lihtsalt on ju nagu, et ta on nagu oma olemuselt hästi selline, et ta vaatab nagu peale, et okei, see vajab lahendust, või see vajab nagu arendamist ja mis on veel, mis ma näen, et kuna tal ei ole näiteks seda niisugust nagu tunnetuslikku või seda poolt nii tugevalt, siis ta tihti vaatab seda nagu ümbrites, ta vaatab, et okei, kui meil nii-öelda customer supportis läheb asjad nagu kehvemaks, see on nagu kuidagi inimestega mingisugune töö on asi, see on see, et kuidas nagu seda paremaks teha või tihti ma näengi, et teeb mingisuguseid liigutusi või mingit tegevust, sellepärast et teab, et see nagu parandab tulemusi. Aga see on see, kuidas tema toimib ja see on nagu üks koht, mida nagu ka nagu, et vaadata seda, mida on sellest nagu kaasa võtta, aga mitte nii-öelda nagu ma püüan nagu tema nüüd olla, et leida see enda koht. Elon Muskil on ka sama sündroom ja hästi paljud väga edukad äriinimesed ongi see hästi nagu nad on osanud selle sündroomi enda kasuks. Ja tegelikult see on ju selline nii suurt asja tehes, see on ülivajalik, et kui palju tal on neid inimesi, kes tunnevad mingisuguseid nagu, ma tean ise, et tal on hästi palju tema kohta see, et ta nagu on justkui siis nagu kui teda on sulle vaja, siis ta on sulle nagu olemas, aga muul ajal teda ei ole. Aga samas nagu mõtle seda, et kui palju on neid inimesi, kes tahab kas kuidagi osa saada. Ja kui ta kõigi osaks tunneks nagu seda, et nagu nii kehv, et ma ei saa nüüd olla, siis ta ei saaks seda teha põhimõtteliselt. Vähemalt nagu sellisel tasandil väga keeruline, väga palju keeruline. Ma ei saaks öelda, et ei saa, aga väga palju keerulisem.
ja see on tegelikult tema nagu nii-öelda nagu eelis on ju. Ehk et nagu vaadatagi seda, et kuidas seda enda nii-öelda olemust on ju nagu pöörata mõnes mõttes nagu eeliseks on ju. Kuidas on see, kuidas sina saad nagu kõige paremini toimida on ju. Ja see ongi see koht, kus ma näen ise, kuidas ma mingid kohti on ju enda puhul on ju, et kas või seesama see meie mastermind siin on ju see, et see Vishen tuleb siia, et ma alles täna hakkan ise saama aru, et need on mingid minu tugevused, mingid asjad, mis mul nagu, et mul on kontaktis on ju seal kuidagi, muide, ma selle juurde on hea jagada seda, et kuidas siis mina sain kontakti temaga, oli see, et mul on Erikuga hea kontakt, tema seal mind oli seal ja siis Erik rääkis Vishenile minust midagi ja siis mina sain e-maili Vishenilt. Mida ta siis veel võib-olla siis kirjutas, igatahes mina sain e-maili Vishenilt, kus ta kirjutas, hey, I am Vishen for mind valley, maybe you know. Mis asi? Teil on kodus ära ka raamitud. Peab raamida. Can you send me an email? Aga no ühesõnaga, see on nagu asi, mis nagu ongi see, et miks ma seda lihtsalt jagan, on see, et ma saan aru, kuskil mingis selles kohas on mingisugune minu võimekus, mida mina jälle ei näe, kus nagu ja igal ühel meist on mingisugune võimekus, mis on midagi sellist, mida ise tegelikult ei näe, ja kui sa paned selle oma fookuse sellele, kus sinu see võimekus kõige suurema kergusega tuleb, siis tegelikult asjad hakkavad juhtuma. Et see on nagu üks asi, mis ma võib-olla ka nagu, et ma näengi mingid asjad, nagu mis Vishen räägib, mul on mingi ma tean, et ma niimoodi ei saa toimida, ma lihtsalt ei toimi niimoodi, ei ole võimalik, ma olen püüdnud, või see, et ma mäletan, et näiteks on just enda aega mõõta tohluliga, et mõned inimesed on oluline oma tunde, kõiki asju, ja ma saan aru, et ma ei saa mõõta, see ei ole võimalik, kuidas ma mõõdan, ma saatsin Vishenile saadan voice'i või saadan ühe voice maili, saan vastuse, et Roland, teeme raamatu või teeme mingid, ma tulen, kuidas ma mõõdan seda ajaliselt tööle, ja siis ma panen, et see on 1 minut ja siis on mingisugune tunni arvestus, ja nagu mõtlen, kas see oli nii vähe väärt. No ühesõnaga, et point on jah see, et vaadata enda nii-öelda perspektiivist. Kas keegi tahab veel midagi sellesse siia tuua, kui me läheme järgmise viimase lõpujupi juurde täna? Igatahes sai inspiratsiooni erinevatest asjadest ja muidugi oma filter vahele. Ja mind väga kõnetas see, et ta rääkis ka, et erinevad, isegi tegelikult mitme asjadest erinevate teemade jaoks eraldi kanal, eraldi kodukas, et kui ma tegelen üleüldiselt praegu selle vägivallalt suhtlemisega ja ma olen nüüd seda uut projekti nagu tegemas, siis ma avastasin, et mu auditoorium on hoopis teistsugune nüüd. Ehk siis, kui isegi samas asjas on veel mingisugune eraldi nüanss, siis on mõttekas juba eraldi veebisait teha. Et teha see protsess sinna valmis, nagu ta ütles, eks ju, ja siis lihtsalt hakata erinevatele auditooriumitele erinevaid veebisaite tegema või erinev turundusplaan või aga sama protsessi nagu kasutada. See oli või erinev ettevõte on, tegelikult ka või erinev ettevõte lausa. Coachidele on level coach on mingi teiste sellega, et sa nagu ühe brändi alt ei püüa nagu kõike teha. Täpselt, ma viimase asjad ütlen, et mulle meeldisid need erinevad mütsid, mis lõpus tuli sealt see 6 mütsi, et see oli selles mõttes huvitav väikeettevõtjana ise nagu praktiliselt toimetades kogu aeg ja olles olnud ise selles kohas, kus olen nagu tahtnud teha ainult neid asju, mis mulle nagu meeldivad, aga sa saad aru mingil hetkel, et okei, kui sul ei ole nagu finantsilisi ressursse teha, siis sa peadki seesama, mis tema tuli, see learning. Ja see, et tõesti nagu osatagi kanda ka neid erinevaid mütse, sellepärast, et vastasel juhul, kui ma tahan ka tiimi näiteks suuremaks kasvatada, siis ei ole nii, et see tiim ei toimeta seal oma ette ja mina olen seal sotsiaalmeedias nagu story'sid, et nii see ei tööta, vaid et on ise ka aru saada, et ka see on üks sellest rollist, et kuidagi see minu jaoks kõnetas täna. Peale kõige selle on 3 lehte, mis nüüd kirjas. Oleks ma teadnud, et ma siia tuleb istuma. Ei oleks siia julgenud istuma. Ei no, seda, aga ma mõtlesin siin Ott tegi nalja, et näe, pani taldriku täis, miks sa ei söönud. See on
see on iseenesest ka huvitav, see on jälle see nagu, et tegelikult lõpuotsas kõik inimesed. Et see on nagu minu üks kõige suuremaid taipamisi üldse nagu viimaste aastate jooksul, nende erinevate maailmakuulsate tegijatega koostöös mingeid asju tehes ja nendega kokku puutudes, siis nagu tegelikult nad on inimesed. Et ja loomulikult ma olen ise ka olnud olukordades, kus ma nagu aga lihtsalt nagu lõppkokkuvõttes see point on ja tegelikult on kõik lihtsalt inimesed nagu, need on lihtsalt nagu, ja tema puhul on strateegia või nagu see, et kui on mingi probleem, siis õpin ja leian lahenduse. Leian lahenduse. Lahenduskeskne nagu mitte see, et leian takistusi. Tegelikult kõik peavad olema sellised, et lahenduskesksed nagu, et otsime lahendust, mitte ei toiminud takistused. Et paljudel inimestel leiavad neid takistusi rohkem kui neid lahendusi. Juba see, et kui tal oma sealt ettevõttest keegi läheb ära ja eraldi, ma investeerin sinna. See on nagu äge areng. Ja see oli minu arust väga hea, sest väga paljudel on draama sellega, et kui ma õpetan inimesed väga headeks, et siis nad lähevad ära ja siis ma jään neist ilma. Minu kunagine üks boss ütles niimoodi, mis artiklis või kuskil, et umbes, et jah, tragöödia, et kui õpetad inimesi välja, ta läheb ära. Ma mõtlen, et kui sa ei õpetad välja, ta jääbki sinna. Väga hea. Kuulge, aga teeme siia lõppu sellise, me teeme väikse tähistamise. Meil on kuidagi see, kes oli lähedalt tõi välja, et teil juba mini-mastermindis ka selline ette tähistamine on saanud nagu selliseks traditsiooniks. Aga teeme siia ka sellise ringi, et kiirelt igaüks jagab mingi ühe asja, mida sina soovid nagu juba ette tähistada. Et mis on see mingisugune järgmine võit, mida sa oled loomas või saamas. Ja teeme selle sellise nagu kiirelt ja siin Raivo juba jubeldab, et teeme Raivole ka ühele suure aplausi. See oli tulemus. Ma kuulsin, Liina on juba väga lähedal järgmisena, nagu, et siis see on nagu iseenesest tore ja nagu ma ütlesin, nagu ka Raivo ütlesin, et tegelikult et see, et ta selle kolmekordselt selle osalustasu tagasi tegi, et see nagu justkui see on nagu, see oli nagu üks nagu mingi tähis, aga see ei ole kõige oluliselt, mis saame siin. Ja samas nagu ma usun seda samamoodi kõigi teistel on ka, et tegelikult siit saab nagu nii palju muid asju, aga samas on hea, kui on mingisugune mõõdik, et saame selle täis, siis on niisugune nagu jälle leiame kogu aeg põhjuseid tähistada. Järjest rohkem. Aga väikseid asju ka, et teeme ühe kiire ringi siis sellest, et mis on üks asi, mida sina soovid ette tähistada. Nii, alustame suulist tead, siis saavad sealt ka jälle inimesed. Läheme sama ringiga või? Kaia, sa saad juhtida, kes vastab? Väga tore. No alustame Marikaga jälle. Mida sina ette tähistad? Ka siis proovime, ma ei hakka aega võtma, aga teeme sellise hästi nagu kiirelt, üks lause või midagi, mis see on? Okei. No siis üks lause on, et tähistada juba esimest adventi, mis on järgmine pühapäev. Yes! Ja Liina jätkab. Ja mina tähistan ette seda, et ma suurendan enda tiimi. Liisa on meil. Liisi ja Harri-Liisi. Harri-Liisi. Väike error. Mina tähistan ette seda, et mind on kutsutud ühe ägeda podcasti külaliseks ja ma täiega saan jagada seal seda, mida maailmal on kõige rohkem vaja kuulda. Mina tähistan seda, et mu detsembri tooted, mis välja tulevad, on edukad ja tasuvad ennast ära. Elisa. Jei, mina tähistan seda, et ma launčin oma uue kodulehe. Ma minna. Ja Martin. Vähemalt 100 vastust introvertide küsitlusele. Ülle. Mina tähistan seda, et mul praegu selle aja jooksul sündis uus kursuse idee, nii et
Läheb töösse. Anu. Mina tähistan seda, et mu hääl tuleb tagasi. Ja mu jaanuaris alustav see mastermind on täis. Mul on veel 3 kohta jäänud. Palun, liituge. Sigrid. Nii ma tähistan, et minu detsembris algava kursuse järel, mis on 8 nädalat, on meil 15 ägedat uust väljakutset, mis kõigile osalejatele toovad ka väga-väga suured tulemused. Niimoodi, et nad tegelikult saavad selle kursuse tasu juba selle ühe väljakutsega tagasi. Nii et see on see, mis ma tähistan. Ja siis Kristen. Mina tähistan kõiki neid kutseid esinema ja koostööd, mis nüüd hakkavad minuni jõudma. Ma tähistan ette selle aasta numbri sees mastermindi raha 3-kordselt tagasi saamist. Mina tähistan seda, et ma teen oma teenustele eraldi veebilehed ja täidan need ägeda sisuga. Mina tähistan seda, et selle aasta numbri sees registreerub 8 inimest Mehhiko reisile, mis veebruaris läbi viidi. Mina tähistan oma järgmist klienti, kes tuleb veel selle aasta sees. Mina tähistan meie igatse nooruse väljakutsesse tuleb vähemalt 100 osalejat. Mina tähistan esimest imago ettevõtete koolituse tegemised. Tähistan seda ette, et enne aasta lõppu kinnitab 300 töötajaga ettevõtte meie 12 kuulide programmi. No mina tähistan seda ette, et miski väga äge osa minust saab päriselt rakendust seal uues väljakutses, mida ma lähen läbi purema. Erika? Ma ei üldse mõelnud praegu selle, laske edasi, ma mõtlen. Ma ka üldse ei mõelnud sellele. Mina sain aru, et kui 3. juba kõneles enne mind, et ma pean mõtlema. Ma tähistan seda, et selle mastermindi lõpuks on kõigil vähemalt 3-kordselt see osalustasu tagasi ja et siis selle aasta lõpuks on siis vähemalt 5. Mina tähistan siis oma edukat brändingu muutust ja kuidas seda siis mõõta, on siis selle järgi, et näiteks ma saan siis järgmise aasta märtsi lõpuks on mul siis üks selline maksimumpaketiga coachingu klient olemas. Mina tähistan uut ägedat väljakutset, mis tuleb veebruaris ja väga palju maksvaid kliente. Mina tähistan tõenäoliselt seda soovi, mida tõenäoliselt täna Visheni ma sain, et õppida ja veelgi rohkem teada saada ja seeläbi endal see kvaliteetiivne teenus läheb veel parem, siis on edu on kaasne nähtus. Mina tähistan seda, et ma selle aasta jooksul viin välja ettevõtlik mees 2.0 mastermindi. Mina tähistan ette seda, et ma saan edukalt sooritatud personaaltreeneri kutse, üle-euroopalise personaaltreeneri kutse. Mina tähistan seda, et meie kursus Kareliga saavutab oma eesmärgi ja me saaks hästi palju naisi aidata. Mina tähistan seda, et aasta alguses 2 lasteaeda saab vägivallatu suhtlemine sisse viidud. Mina tähistan 5 coaching kliendi leidmist enne aasta lõppu ja kõikide teiste kingituste vastuvõtmist, mis kuni jõuavad.
Mina tähistan seda, et mul saab uuel aastal jaanuaris või veebruaris tulema mega äge väljakutse naiste ilu teemal ja siis mul täna tekkis, kuhu ma müün siis vähemalt 300 kuni 500 inimest siis liitub sellega. Ja siis mul tekkis täna idee, et Mindwelli spaas võiks olla Beritši tooted. Mina tähistan seda, et Müstikakooli Eesti tiim laieneb vaikselt ja et see aasta tuleks ka vähemalt 5 uut klienti. Mina tähistan seda, et pärast nüüd 4 nädalat on kõik inimesed, kes mu kursuse või selle teekonnaga liitusid, on mega rahul ja siis kellega tehtud kursusega ka. Mina tähistan seda, et mul on valmis 2 väga ägedat ja hästi ennast turundavat kodulehte, üks ehete jaoks ja teine teraapiate jaoks. Mina seda, et nüüd lisaks sellele, et ma üks-ühele coaching'it teen, hakkan ka meeskonna coaching'it tegema. Varsti kohe saan oma paberi ka kätte, aga siis tuleks need meeskonnad jõuaks minuni, keda coach'ida. Võit, mida sina tähistad? Mina olen puhkus. Ja see on hea liid-in sellesse ka, et meie järgmine kokkusaamine on virtuaalselt 8. jaanuaril ja sellel puhul me teeme kindlasti ainult virtuaalselt, sest me siis oleme projektiga Dominikaanis. Kõik on oodatud tegelikult. Kõik on oodatud ja siis ma siis tähistan ette ka seda, et 8. on ka Erik olemas, siis Erik et Meets, kuna me lähme sisuliselt külla talle või nagu päris tema juures ei ela, aga tema kohas seal ja siis saame temaga seal suhelda ja ta loodetavasti on siis veel 8. Dominikaanis, siis me saame tuua Eriku endale külaliseks oma mõtteid jagama. Et tähistame seda kätte juba ära. Ja siis 17. veebruar on järgmine füüsiline kokkusaamine. Me ei ole veel lõplikult paigas koht, aga väga suure tõenäoliselt on see Harjumaal ja hetkel on, eks ma ütlen välja, mis koha vahel valitud. Ei ütle. Ära veel ütle, võib-olla nüüd see 3. Võib-olla jääme kuskil mujal. Ütleme, plaan on hetkel, et jääb Harjumaa piiresse. Et siis nagu suurem osa meil Tallinnast ja siis on sinna nagu ei hakka siin keset talve kaugele sõitma, et siis tõenäoliselt mingi hetk, kas meil on mais ja augustis on ju ka füüsiline see kokkusaamine, et üks nendest on tõenäoliselt kusagil Lõuna-Eestis. Võrumaal. Tõenäoliselt. Aga praegu nagu veel kindlalt ütle ja siis selleks veel, nüüd peaks olema kõigil olemas see ja kellel ei ole veel, siis osadele, kes ei ole veel kohal, nendele veel saadame ka, aga siis selleks järgmiseks korraks siis see 80-20 raamat ka, et see on meil kodune üles on siis selleks füüsiliseks 17. veebruar, et siis lihtsalt seda tuletan meelde, et saate selle endale ette võtta ja seda läbi lugeda ja siis ma korra üks asi, meie oma mini-mastermindiga me plaanime teha pühapäeval organisatsioonide oma siis vahel organisatsioonides ja konstellatsiooni välja. Aga meil on, nagu ma üle aru sain, meil on vaja sinna üle. Tema viib seda läbi meil. Aga meil on suures joones vaja nagu inimesi väljale, et kui kedagi kõnetab ka samamoodi, ta tulla lihtsalt väljale kogemast ja organisatsiooni pühapäeval. Et ma reklaamisin just, et meil on vaja 4 inimest umbes, mis sa ütlesid, et palju meil on vaja väljale inimesi? Ja 4-5 on juba väga super. Nii et keda huvitab, olete väga oodatud. Mul sai aku tühjaks arvuti, sellepärast ma ära kadusin nii olulisel momendil. Anu juures. Viimsis. Rohuneves.
aga selle osas äkki siis pane gruppi postitust, et siis praegu mis see täpsemalt nagu, mis see tähendab ja nii edasi. Ja ma olen selle osas ka hästi tänulik, et meil on nagu grupis ka selline mõnus aktiivsus ja kutsun üles veel neid, kes ei ole veel oma videotutvustust teinud, et ka see gruppi ära teha ja saame selle ka, et siis on nagu kõik teadlikud ja kui paljud teist said kätte selle, Reelika tegi ka ägeda nii-öelda töö ära, et pani meil ühte faili kokku kõikide inimeste näod, kontaktid ja ka ressursid, mida nad siia toovad, kui paljud said need kätte. Ei, väga hea, nii et kasutage seda ka, et üksteiselt, kui on mingit abi vaja, siis kõigepealt vaata, kes seal nimekirjas on, kes saab aidata ja siis saate kontakti võtta ja ühendada. Kas on midagi olulist veel? Tähistan. Aga siis ütleme Zoomi rahval või keerame nad meie poole ja siis lõpetame Zoomi ära. Aitäh Zoomis liitujad. Privaatpidu läheb edasi. Võib panna kõik hääled peale ja tšau-tšautada. Tšau. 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 Ja siis meil on jälle võimalus juba siis jälle ette tähistada koos mulliga, alko- ja suhkruvaba mulliga ja teha see päriselt tunnetada seda, mis me siis... See asi on ka tehtud. Siit saab neid jooni võtta. Meil juba palju koostööd. Meie jätkab oma privaatpeoga Zoomit. Kas jätame tähistamist ringiks käima, et läheme sinna kaamera ette, et saavad sellest lõpust veel osa. Oma väitida võib oma tekkida. No eks see vaata on see, et mis on eesmärk. Lehvitsin Kaisole. Kui päriselt koosnema hoiame teineteist ja kui te olete seal kaugel ja ei saa meiega praegu koos helistada, siis me loome võimalust selleks, et te peaaegu ajaks Tuleme korra siia kokku ja teeme siis väikse ja lööme selle ühise energiat
koos korrale, see on nagu palju suurem tõenäosus tõmmata ligi kliente ja kõike head ja neid võite ja üleskümisi. Neil on mingi omad ringid seal. Kes tahab kliente? Tehtud ja tehtud. Sina oled võrgustatud. Kes on isa ema? Ma arvan, et ma tulen.